kena ki kuribo? Hui, good morning, sathi khan. To, aji tu bagan unthabole ase bamboo khan tu. Aro next time tu mas mara la bi dekhabo, nodi jai kena na. Apni khan notun ase koile support kuri thakibi. Dei, cho bagan jai ase. Etia tu bagan punchise de ami khan. Sai lobi, aji bi bike duita para aise. Bike duita para aise. Aro etu jai ase. Aji tu bamboo sizing kuribole ase de. Adha tu dui trip punchai na ase naki, first trip tu punchai dise aro etu sizing kuribo. Etu tate rakhibo koi ase de. Ami khan tate sizing kuribo. Etu sizing kuri kena hi ulai jabo. Thik ase, aji tu sabi na, ami la bacha bi jabo jabo koi kena hi ahi jaise. Che. Ahoi she. Ahoi she. Au, au, au. Iman bacha bacha tamul khai ase to. Sabi to aro etu bi khabole, apni bi khabole. Ha? Dawa khabole. Tamul to dawa ase to. Wah. Ami bi khabo. Thik ase, apni khan sai thakibi. Aji tu olop sizing kuribo na. Guys, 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 ekta hundibi bhal para. Etu Tizit phale tu chapachi bagan hi bagan. Aro poisa moina te 1 lakh, 2 lakh bi kamai moina te hi. Bagan dangor thaka khan tu 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh bi kamai. Ephale tu pura bagan, tamul ghas tu eman nai de. Sabi, etu chapati bagan etu khan sob ghor piche usor sob enika ase de. Etu sabi. Ephale bi pura bagan, bagan hi bagan ase de. Aro bacha tu ki dhuri kena dekha ase. Wah! Kuya ha? Kuya ha mo? Etu sabi na, bacha ase, hamuk dhuri kena aru ami ke khushi para ami ke dekhai ase. Wow, hula, hula. Ephale tu chapati bagan hi bagan kuri kena enika poisa kamai de, hodai moina poisa kamai. Kunba nai kena thakishe koile tu ami aha para hi koa la ase de. Ephale tu pura bagan hi bagan ase de. Ghor hoile ase toh, tai khan notun ase hoile. Pura bagan hi bagan ase de. Ephale toh chapati te poisa bishi kamai. Aro ami khan side te toh tamul ghas hi chole na. Tamul ghas para hi chole. Nohole tamul ghas para bi aro chapati bagan hi best ase de, ami khan side manu khan koi ase. Hodai moina kama la ase chapati bagan toh. Ami khan side phale bi chapati bagan kurise koile toh factory tai nijor ahi jabo. Chapati bagan nathaka para hi factory naha la ase. Toh tamul toh ek sal te ekbar hi chinge toh, nohoile bi chapati toh sal bhar chinge de. Toh moina moina hodai kamabo, nohoile bi hajira manu bi dalibo. Aro hajira bi din bhor te 250 de tai khan. Hajira chapati chinga toh. Poisa bishi ase. Apni khan bi bhabna kuribi dei, ami khan la side manu khan tamul toh eku value ase, nohoile bi chapati bagan hi best is the best. Thik ase, kam shuru hoi ase. Dei, pura sizing kuribo de etu. Aro second trip ahibo. Bacha la kapra pura nala te tai hamuk kuribo jaisile, pura bija para ami Kapra lobole jaise etu ghor te. Toh etu sabi. Oh, khotom nahi hobole hoise ba. Sai lo. Aji bi sun bishi ulai ase de. Sun bi eman jada de ase. Kinisile pauri kena sabi ne, dukan malik aro yate aisile nai. Aro etu sabi, dibo nai 30 la. Ose pura ami khan misa koi kena ki kuribo? 30 la di di. Ami khan misa koi kena bi kam hi nai to na. To sabi. To 30 la banai di pat. Dei. Jaldi bana do tamul. Banai dibi ko, banai dibi 30 la. Phat banai dibi, olop tara tari kam ase aro. Jaldi banai dia, tamul. Moi na jane da na. Etu tu yate rakhise, hari jaise. To etu tu apni dibo lagibo. Apni dibo lagibo to etu tu. Etu tu etu tu aro kinka kurina aro double poisa dibo. Etu tu nohobo tu na. To yate rakhise, manu loi jaise pare, nohoile bi ami khan bi kam kuribole saman customer ponchise la nai. To jaldi de, tamul bi guti guti dangor dibi aro etu tu. Hari ja tu apni dukan malik ase, etu apni kobo lage. Eneka nokoribi na, live kile banai ase. 30. Enekele juice khai ase tu he, sabi nai. Juice kala wala khaise. Oh, juice kala wala. Juice kala wala khaise. Kam kuri kena rest kuri ase. Aru tu duijon tu ki kuri ase? Ei, gauri dana. Ha? Ki aunty la bagan na kun la? Malik to peon te jaise. Oh. Finally, etia he iman rati hoise. Kam tu khotom hoi jaise de. Duita trip anise na. Pura rati hoi ase. Alag alag kisim. Tate bi ase. Dui trip anise. Khotom. Thik ase. Etia tu yate logote cho. Bye bye.